Yawng ngwi pyaw nga u ga. Ya du na ra ai bat laban shani gaw, Chyum laika nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, dai hte seng ai mungga hpe anhte jawm n-gun la ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Yawhan a shingran laika daw kaba 1 kaji 3, ahkying ladaw ni wa magang ra ai majaw, ndai ga hpe hti dan ai wa hte, ndai myihtoi ga hte hpe madat mara nna, dai hta ka da mada hpe hkan galaw ai ni gaw a lu ma ai. Mungga ga baw hpe a lu ai ni, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ndai mungkan ga hta asak hkrung nga ai aten hta a lu ai ni tai na matu gaw, galaw ra na lam masum sha nga ai. Hti lai ma wa sai Chyum daw kaw rawng ai. Nambat langai, Chyum laika hpe hti na, nambat lahkawng madat mara na, nambat masum, na la lu ai mungga hte maren hkan galaw na, shaloi chyeju lu na a lu ai ni anhte tai na re. Dai majaw Karai Kasang gaw Esaia 34 kaji 16a hta, hpa baw tsun matsun da ta nga yang, Yehowa a Chyum laika hta sawk hti yu mu, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw Chyum laika hpe sawk hti shangun a ta nga yang, ndai mungkan hta asak hkrung nga ai aten hta a lu ai blessings, chyeju hpring ai ni, byin shangun mayu ai majaw re. Dai ni na ndai aten hta na lu ai mungga ni a ntsa, kaning re ai shadawn shadang hte madat nga ga ai kun? Sharin achyin ai lam ni, hkaw tsun ai lam ni, myihtoi masu ni grai law wa ai aten mung rai nga ai, prat madang dep wa ai ndai mungkan hta Chyum laika gaw dik awk mat sai nga nna, masat wa masai, asak n rawng mat sai hta, Chyum laika hpe gang je kau ai ni pyi nga wa sai. Mungkan e mying grai gumhkawng ai masha ni, sutdu ni, hpaji munu ni, Karai Kasang a lam, Chyum laika a lam ni hpe tsep kawp n tsun mat wa masai. Mungkan e mying kaba dik ai hpungtang hpaji ninghkring rai nga ai Einstein hte Newton yan a hkang hpe bai galai ai Stephen Hawking ngu ai wa gaw, shi hpang jahtum ka da ai laika buk hta kaning nga ka bang da ta nga jang, hpungtang hpaji hte hkrang jasat hpaji ni hta Karai Kasang a matu shara n nga ai, nga nna ka bang kau dat ai majaw, mungkan ting ram ram garu lai mat wa sai. Shi a sara yan rai nga ai Einstein hte Newton gaw Karai Kasang hpe grai kam ai daram, shan a jawng ma dabe wa gaw Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku tsun shaga wa ai hpe mu mada lu ai. Dai zawn re ai lam ni anhte Hkristan ni kaw mung byin wa ai re majaw, nga wa sai re majaw, Yesu gaw Luka laika daw kaba 18 kaji 8 hta Masha Kasha du sa ai nhtoi hta ndai mungkan ga ntsa e makam masham nga nga ai gaw mu lu na a kun, nga nna tsun ai gaw dai majaw re. Tsun mayu ai gaw makam masham hte hkrak rai na, madat mara hkan nang hkan sa ni n law wa na hpe tsun mayu ai lam re. Dai majaw anhte a hpang na kashu kasha ban ni hpe hpa baw anhte gaw ginlen da ya na, kaning rai hkringhtawng hpe jaw da na, Shingran daw kaba 3 kaji 8 hta gaw, nye a mungga hpe nang hkan nang nit dai, nye a amying ningsang hpe nang n nyet kau nit dai, nga nna tsun da ai hte maren, mungga hpe n nyet kau ai, hkan nang hkan sa ai kashu kasha ni tai hkra, makam hkringhtawng hpe ginlen da na gaw ahkyak dik re. Shaloi gara mungdan de wa mi du du, kaning re shara kaw wa mi nga nga, hkrak rai na re. Dai ni anhte nawku hpung ni tengman ai mungga hpe gaw tsun nga ga ai kun? Mungga ajet hpe gaw jaw nga ga ai kun? Kaja wa nan mungga hte maren bung pe hkra gaw anhte hkawm sa nga ga ai kun? Dai hku n rai yang gaw, Esaia daw kaba 8 kaji 20 hta, tara hte sakse ga hpe madat mara mu, shanhte tsun ai lam ndai ga hte mungga hte n bung yang, kaja wa shanhte a matu jahpawt manap n nga ai da. Jahpawt manap n nga ai ngu gaw, dai wa nsin kaw sha naw rawng nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Mungga hpe hkan nang ai, mungga hpe n nyet kau ai ni hpe, Shingran laika daw kaba 3 kaji 9 hte 10 a lapran e hpa baw tsun da ta nga jang, Satan hte salung sala ni hta na a lagaw nhpang e sa dingnyawm shangun na, bai, ga ntsa e nga ai ni hpe chyam dinglik yu na matu da, dinghta ga hproi hkra du na ra ai, chyam dinglik yu na nhtoi hta na Karai Kasang anhte hpe makawp maga la na, nga na tsun da hpe mu mada lu ai. Bai Esaia 61 kaji 5 kaw na 6 hta mung, lapran hta mung, maigan ni da tsasam masha ni, anhte kaw mayam tai na, shanhte a sutgan ni hpe sha lu na, shanhte a arawng sadang hta gumrawng nga lu na da. Ya gaw dai hku byin taw nga ai i? N byin ai lu, nhtang hku rai taw nga. Maigan ni kaw she anhte gaw mayam yam taw nga ra lu, Satan a man kaw she anhte hput di taw nga ai lu? Chyum laika kaw tsun da ai lam ni mahkra hpe anau ni kaw byin na ahkang nga ai. Rai tim, byin mayu ai myit n rawng hkra, Satan gaw shi a kata ngu ai shamyawk jaw ai kaw she anhte gaw grai myit dik taw nga, myit pyaw taw nga, dai kaw sha anhte gaw hkum myit pyaw taw nga. htaw ntsa de du hkra du na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Ndai hpe anhte myit dum ga, Yawsep gaw prat tup mayam tai nga ai n re, hpang jahtum Egutu mung a nambat lahkawng hkawhkam tai mat wa sha re, Daniela hte manang ni mung mayam yam nga ai kaw na nan, hpang jahtum mungdan a tsaw dik htum ai hkringmang daju wunji juk de du mat wa ai re lu. Ndai lam ni hpe maumwi zawn hkai chyai na matu Chyum laika kaw ka bang da ai n re. Kasha ni shana yup wa yang, hkai chyai na, majoi mi hkai chyai na matu ka da ai n re. Dai hpe anhte myit dum ga, shi a mungga hpe hkan jang, Karai Kasang hkrak lit la ya na re. Ya dai ni na ndai aten mungkan masha ni grai myit magaw dik ai ladat hte galaw nga ai aten re. Shanhte zawn hkum sa galaw, bawnu hkraw nna si mat na, gara hku galaw na, mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai lam chyu sha mai ai. Dai majaw hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 20 kaw na 23 a lapran hta, Karai a mungga hpe madat mara na la nna, myit masin kraw lawang kata e kyem tawn da ai rai jang, Shakawn Kungdawn 1 kaji 3 hta hpa tsun da ta nga jang, an nau ni galaw ai lam yawng mayawng byin na, tai na, awng wa na, ngu ai chyeju ni hpe teng sha hkam la lu na re law. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tut nawng e anga nga u ga. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye a wenyi hte, Madu nang kaw sit shang wa, na a kaw n-wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai lam, ngai grau grau na hkam sha mayu. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye a wenyi hte, Madu nang kaw sit shang wa, na a kaw n-wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai lam, ngai grau grau na hkam sha mayu. Haleluya, Madu Yesu nang hpe ngai.